Питанаш ма тиса, вайн юкъахь питанаш ма тиса, хьо нана ю бохуш, ас бохуш, а хьо ги хаа гӀерта, со хьоьга маре яр ма яц, хьо суна майралла леладан ма гӀерта, со чу ялуш конфет кхаьрга, хьан чу яри, чу кхаьчна туьхтуш ма ю, хьо реза ву чу кхуьнчу соьга хьаала, цуьнга ца бу. Бисмиллах, валхьамдулиллах. Тидам бина куду хайшунца хаттарш цани, дуккхам довза ма девза нахана, нахана юкъа лелаш дерг, нахана юкъа лаьтташ дерг. ХӀинца оцу марнанний, несний юкъа болуш болу тӀом бац иза. Ша тайпа хӀума ду-кх иза. ТӀаккха и ша тайпа дахар ду-кх иза. Марнана дика хилча, дика хилча, ийман долуш хилча, нус адам илбаз нисдала дезаш ду. Нус дика нисъелча, нана хьераяла езаш ю. Цхьа иштта, цхьа муха оцунах ала. Иштта лаьтташ низам ду-кх царна юкъа дуй. Иза цхьана ойла йича, дине вай дирзича, вай, масала, Делах кхераш вай нах хилча, цхьа галдаьлла хӀума дацара цигахь. Хьан еана йолу йоӀ окхун, хьан еана йолу зуда окхун шен кӀантан гӀуллакх дан еана ю иза, цуьнан шен кӀентан гӀуллакхе хьажа еана ю иза, цуьнца яха еана ю иза, цуьнан шен йоӀ хета езаш яра иза. А вукху агӀора, яра шен цӀийнден нана ю, иза цунна ша лерам ца бича ца йолу, иза шен нана ца хетча ца йолу аьлла, иза цунна шен нана хеташ елахьарий, царна юкъера довла, и цхьа дарби царна юкъа дан а дац шуна, и цхьа дарби бен царна юкъа дан а дац. Окхунна и шен нана хетар, вукхунна и шен йоӀ хетар. И шинне юкъахьа, цу шинне юкъахь и уьйр лаьтти, мухли, цхьана агӀор мукъане, цхьана агӀор мукъане и уьйр лаьтти, тӀаккха и гӀуллакх дӀадоьрзу. И гӀуллакх цу юкъахь проблемаш ца хуьлу шуна, хӀунда аьлча дукха хаттарш ду хьаоьхуш, и нанас бозбуунчалла диний, ва хьайнех динг диний, вукхо, масалан, шен зудчо, то есть несо шена цхьа хуьттаренаш лелош юй, шен кӀант дуьхьал веккхиний, аса ди, важа дукха хаттарш ма хуьлу хьуна наха хьаоьхучу. А цунах хаам билгал долуш дерг хӀун ду цу юкъахьа, ахьа лаьтташ боьрша саг ца хуьлий шен дош лелаш. Тахана матриархат цу чохь лаьтташ хилча, зуда агӀор хуьлийла иза, я нена агӀор хуьлийла иза. И лаьтташ хилахьа, цунна керахь хӀумма а ца хилча, цара шайн луъург леладо, вовшах сий тӀе кхуьйту уьш, вовшаха хуьттаренаш лелайо цара, вовшах гуттаре галдаьлларг бозбуунчалла леладо цара. Ткъа иза чекхдолийча, яра Ӏаш хилча, масалан, шен ненах ийзалуш хуьлийла иза, масалан, шен ненан хьакъ доккха ду бохуш, я зудчох кхоьруш хуьлийла иза, масалан, и гуттаре галдаьлларг ду, масалан. Иштта хьал хилча, царна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг галйолу, царна юкъахь йолуш йолу, царна юкъахь дахар къахьло цара. ТӀаккха я доьзал буху, я, масалан, я шен нанна дуьхьал волу, тӀаккха и цхьана агӀора нис ца ло иза, хӀунда аьлча и тӀейогӀуш йолу зуда а, масалан, и цхьана яра а ма ю цхьана яхана хилла. Цуьнан шен жимал дагаяйта, и нана а ю цхьана яхана хилла. ТӀаккха яра иштта хьан тӀееана ю. ТӀаккха иза нахана юкъахь лаьтташ низам ду иза. Нахана юкъахь Аллах Дала хӀоттийна суннат ду иза. Иза атта Ӏийчхьана даьлла дара иза, амма уьш атта Ӏийчхьана ца хаьа, цундела уьш совцош боьрша саг хила веш ву. Къуму, ар-риджалу къаввамуна Ӏалан ниса, аьлла Дала. Боьрша наха зударшна тӀегӀиттина бу. ТӀаккха цигахь юьйцург нана а ю, йиша а ю, йоӀ а ю, мел верг уьш царна тӀегӀоттийна хила веш ву боьрша саг. Уьш лар ца бича, царна шайна хьекъал ца тоьа лар бала. ТӀаккха дин ца тоьа, хьекъал ца тоьа, иза Делан Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалам. Цундела кхера а ца кхераш, кхера а ца кхераш. Делан хьакъ кхочушдеш, зудчун хьокъехь хуьлийла, ненан хьокъехь хуьлийла иза. Цу юккъехьа, царна юккъехьа гӀоьнча а хилий латтайш,